Ang phaimo hinkhe aini keha problem, aini dukhoni kok aboni bagwi phaimi je ang court o mane aini bwsai kosto kolongko kheyo angno ta ang bwsa keha twiwi kunu chani kwrwi nungni kwrwi tongthai mane jaga kwrwi khe abo khe wngmano ang sani phaio. Nini mung? Sobarang Reang. Nwng kami rok khe boro? Podo Chudri Para, Manipur. Hwnkhe abono nwng teisa kaham khe sukrubwi tamo no patimung rok abono kaham khe sukrubwi sa. Ang tini media ma phaimo khe bo aini chwraino, aini chwraini mainthaima no ang saini phaio je bungno kaham khe ang palokye toriye tinangnai man bagwi. Tei bichar naio. Bichar saboni bagwi nai, saboni thani nai? Ang joto borok rok thani no court o pho je thing phano ang bichar naio. Sabono nai bichar? Mane bo je bini, mane bini maithai, mane bini maithai no bini bupha thing ang bichar naio. Maithai di tong kwrwi. Bongle chakri keha service khe tongmo ba. Bini buphani thani? Abono ang maithai di tong kwrwi abo ang bichar naio. Hwnkhe tamni bagwi le bichar ma naikha, norok kunu mungsa swk wnglaijak nini bwsai bai? Bung jokhoni ang pregnant ha, pregnant khe bung cheya, naipho naiphaiya, gona pho kheliya, aini bihik pho koseya, aini bwsai pho koseya. Nwng khe bo bai kaijakjak? Bisi bwswk wngkha? Obo 3-4 bosor wngkha. 3-4 bosor wngkha. 4-5 bosor. Bisi bwswk romwi tabuk bo bai obo hai khe walai laijak, kok bang laijak? Chwng emne to 1.5 bosor rok ka thangha. Tabuk phano bo phainai phiya? Ekdom khobor pho laiya, kunu naipha naiphaiya, mane bo achai phuru pho onek jon phone rok khe khlaiha bungno, mane nini are are wngha, are are sokha naiphaiya de, bo aswk khe tere se gingsa tong. Bini para borok? Anando Bazar o. Bini mung khai? Sorbojoi Reang. Reang na? Bo police o SI khaio. Hwnkhe bo tabuk norokno jai khailiya ta? Aboni bagwi norok tabuk lukurok thani bichar naio bini bagwi? Bichar naio. Bichar bobo hai bichar no nwng nai tabuk? Mane bini thio chwng joto kayakma bo proman tongo, joto tongo, mane bini thio chwng chathai de tong, maithai de tong, kwrwi de, kwrwi khe bo kwrwi, tong khe bo chwng abo maithai no main nangnai hiye bichar naio. Hwnkhe norok kaijakmani 4 bosor wngkha na? Abo to ma pha joto salai no kaijak lai khna. Siwi nugwi no. Ma pha bo salai no. Hwnkhe o je norok bai je obo hai khe kok banglai tonglaimani, khwichangni kok banglaimani, abo khe nini parents rok saimanya da? Sio, siphano twma khaimainai. Borok kunu saya, kunu naya? Naio, parents rok mane naio, nai phano borok twma se khaimainai ba sa phano saya hai. Kok se khnaya hinkhe. Saboni bupha kok khnaya? Boni bupha. Kunu se beng kok samano bung romya hinkhe, court se bono bichar khaimaya hinkhe. Chwng samo bai, mane abono ang naio, mane borok rokni sahajyo naio. Bono bichar naini bagwi. Abo chwng khaimaya bokno. O chwlani buma bupha khe borok tamo khai, borok le tamo sa nono? Abo to ang saimaya, ang to bung bai phetlai hinkhe to phetlai ha. Chwng to kunu contact pho kwrwi lai kha. Nwng je nini bwsai bai walaima rok, khe nini nwkra songno nwng sada sahor kha? Abo borok sio, sibo mungha khaimaya. Nwng je nini bwsai bai walaimani, nini chwlani, nini bwsaini, bini babu songno nwng sahor kha da? Sa phano ano se ulta kulo. Ulta se nono kulo, kulo. Buni se phaini wngo. Hwnkhe tabuk nwng lukurok thani bichar naio ta? Bichar tabuk nwng lukurokno bobo hai khe bichar sankha, bobo hai khe help sankha? Mane ang to jethi pho mane help saiha, bichar pho riha, kunu ang bichar pho mane manya, ang bo chwraini mane bata beton me saiha, kunu ang manya, abono ang borok rokno saijo saio, bono bichar nai bo ye. Hinkhe bukhuk, nwng lukusongni thani chubachu santwi, nwng police prosason eba court rogo thangwi nwng bichar de naikha? Ang court o pho thangha, thana pho thangha, para pho bichar naiha, arpho kunu mane bichar manya. Tma hinkhe bungle bwrwi kwnwi kwthang rungwi bono lao, bono berao, bono lao, bono berao khe tongo. Abo bini khe bichar kwrwi kha de hiya ang abono samchugo. Mane bo borok rokno. Bwrwi nwng bai kaijakmani yagulo bo tei khoroksa khoroknwi bo thik najak, bwrwi najak. Bini pho, bini khe abo kunu bichar kwrwi kha de. Abo naio ta? Abo naio. Hwnkhe Nwng court o thangmani ba police proshashan thani thangmani borok tamo sa? Borok bo aino bodei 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 arkhe khena arkhe soknai bodei se bodei se hano sa hoyo kunu tre saya. Mane aboni yago khe naisingtwi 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 kunu khobor pho sokphaiya wng thango. Hwnkhe nwng bai walaimani khe haino nukhung no twi de walaikha na kubuni bwrwino hamjagwi tubui de walaimani kwlaikha? Nogo bwrwi twinai nwng khai se thang di, aiya khe nwngno ang jephano khe hwi mayo hinwi sao. Hai hinwi sao. Abo hinse ang no nukni, mane aro quarter thang tongmano rwkhlai hwi ha. Ang bwrwi twi phaini se nango, hinkhe ta khe kubui buino twi tongphai ha aro nogo no, quarter no. Tonglaio. Hinkhe bini bai swngo kha, hinkhe bo sabo, "Aini proman kwrwi, bro proman phunuk di, ang lamo se kwrwi," hinwi sabo. "Nwng bwrwi ma lamo lachiya de," hinwi swngo khe. Nwng je, nwng bai je nini bwsai kok banglai tonglaimani, o bwrwi rokno twiwi. Hwnkhe borok hwnkhe sai de mankha je tonglaimani yagulo borok bihik bwsai walai laikha hinwi rogo. Abo to ang siya, hinkhe ekbar to call, mane ang abo bini aini bwsai bungno ang call khe ha, call khe khe abo bwrwi phone romo. Bwrwi phone rom khe bro jagani, bro jagani hin sai English sa se tongwi ri ha abo bwrwi. Nwng bwsaino call khai phuru? Mane aswk khe trele line se kwrwi kha aro. Gabono nwng tabuk lukurok thani bichar naio ta? Da lukurok le tamo hin? Nwng nong kami rogo nwng salai khena? Salai ha, borok no pho san nai ha. Borok pho mungha sa pho ma khe mani bungno bu lan ya, tok hin lan ya, rom hin lan ya. Bo se rom nai ha hinkhe bono se kiripai ma tong khe. Parani lukurok. Ang borok rok thi mane saini muchungo khe bo se je chini manthai, bo ani aphini manthai. Obono mai panda o jodi angno maya wngnai tongkhe, aboro angno nangkhruk phaini wngthok, hinwi chai muchungo.